missionary now. I don't want to wait until I'm grown. I want to share the gospel while I'm young, for I have a testimony of my own. I want to tell my friends about our church and the happiness it brings to me. I'll tell them how the gospel was restored, tell them how the Book of Mormon came to be. Then I can be a missionary now. I don't have to wait until I'm grown. I'll live each day the best that I know how, and they'll see I have a testimony of my own, a testimony of my very own. Mālō e tau maʻu e efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Pafisi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali ʻa kimoutolu hono kotoa ki heʻetau polokalama ko ia angamaheni ʻo e uike Lautohi Faka-Sāpate. Ko e kiʻi hiva ko ē naʻa mou toki fanongo mai, ko e kiʻi himi ia kuo ʻomai ko ē ʻe he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Kapau ʻoku loto e kau faiako ʻi he ngaahi kalasi Lautohi Faka-Sāpate ke nau fakaʻaongaʻi, ko e kiʻi hiva eni naʻa ku hanga ʻo tuku atu ko ia ke mou fanongo mai ki ai ʻi he efiafi ni. Te u kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e vakai mo e sio mo e teuteu, ke lava ke fakahoko atu ia kiate kimoutolu ʻi hono kakato mo hono totonu mo hono moʻoni. Pea fakafou atu ia ʻi he Laumālie totonu ko ia ʻo e ʻEiki, ke lava ke tau ʻinasi ai ʻi he laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻO hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 60 ki he vahe ko ia hono 63. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e kiʻi talateu kuo ʻomai ʻe he lēsoni ke tau sio ki ai. Pea ʻosi ko ia pea ʻoku ou toʻo mai leva ʻa e foʻi tefitoʻi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻe ua mei he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ē mahalo ʻoku fā pe ʻoku nima kuo ʻoatu ʻe homou tohi lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui kimuʻa ke tau hoko ki he talateu, ʻoku ou fiemaʻu pē ke ʻoatu e fakamanatu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku fanongoa mai e polokalama ko eni, ko e kau faiako ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, kae ʻumaʻā foki e kau palesiteni mo e ngaahi tokoni ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, fanongo mai e kau pīsope tokolahi mo honau ngaahi tokoni ki he polokalama ko eni. Pea ko e fakamanatu ko kimoutolu ko ē ʻoku mau ngāue mo e houalotu Lautohi Faka-Sāpate. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokoni pīsope ʻoku vaheʻi ke ngāue mo e houalotu ko eni, palesiteni Lautohi Faka-Sāpate, mo e kau advisor pe ko e kau faiako ko ia ki he Lautohi Faka-Sāpate. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku hanga ʻe he siasi he taimi ni ʻo ʻomai ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo lahi. Tolu, fā, nima. Taimi ni taha. Taimi ni ʻoku ua. Ka meimei tolu, fā, nima. Pea naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe he siasi ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai fā mo nima, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e taimi Lautohi Faka-Sāpate ia, ʻa ia ko e miniti ʻe 50, ke fakahoko ai ʻe he faiako ʻa e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe fā pe nima ko ia. Pea taimi leva ʻe niʻihi ʻi he ngaahi uooti ko ē ʻoku tau angamaheni ki ai, hāʻele e faiako ʻo ne fakalele muʻa ʻe ia ʻa e lēsoni, tokua ke ne hanga ʻo mākupusi pe fakakakato ʻa e ngaahi foʻi fakakaukau ko ia ʻe fā pe nima ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni. Naʻe ʻikai ke taumuʻa pehē ʻa e lēsoni ia ko eni. He taimi ko ē ʻoku mou ngāueʻaki ai ko ē ʻa e ako, ka ʻoku ui ko eni ko e ako Teaching in the Saviour's Way. ʻOku ui foki ʻe he kau ko e ako fakafaiako, ka ʻoku ʻikai ke toe ui ia he ʻaho ni ko e ako fakafaiako. Ko e fakataha ko ia ko e Ward Teacher Council meeting. Ko e fakataha alēlea ia ʻa e kau faiako ko ia ʻi he uooti. Pea nau ngāueʻaki leva ʻa e kiʻi tohi ko ē ʻa e siasi pehē, ko hono ke tau akoʻi ʻa e founga ko ia, hono akoʻi ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene ongoongolelei. Pea ʻoku tala mai hangatonu ia ai. Ko e meʻa ʻa e faiako ia, ʻoku totonu ko ē ke ne fai, pea na felōngoaki ai mo e palesiteni ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, pea kapau ʻe fiemaʻu ke ʻilo ki ai e tokoni pīsope. ʻOku hanga leva ʻe he faiako ia ʻo lotua ʻa e lēsoni takitaha ʻo e uike Lautohi Faka-Sāpate. Pe ko fē ia ʻi he ngaahi tefitoʻi tokāteline, mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ē kuo fokotuʻu mai ʻe he siasi ʻi he tohi lēsoni, ʻoku fiemaʻu taha ʻe he kalasi, pe ʻe ʻaonga taha ki he kalasi, pe ʻe lava ke tokoniʻi e kalasi ke nau fakalakalaka mei he ʻaho ni ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, hili ʻenau mavahe ko ia mei ʻapisiasi ʻi he ʻosi ʻa e houalotu Lautohi Faka-Sāpate. Pea kapau ko e foʻi fakakaukau ʻoku taha pē pe ua, lahi taha pē ua, pea ke nofo pē koe ai, fakaʻatalahi ʻa e ongo foʻi fakakaukau ko ia. Pea ke hanga leva ʻo ʻomai mei he 1830 mo e 1831, ʻomai ki he 2025. Ki he anga ko ia ʻeta nofo fakafāmili, ki he anga ʻetau feohi hotau vā fakakāingalotu, ki he anga ko ia ʻetau fua fatongia ʻi he siasi ʻoku tau kau ki ai. Ko ʻetau feohi mo e niʻihi kehe ko ē ʻoku ʻikai ke nau kau ki he moʻoni ʻo e ongoongolelei. Kae ʻumaʻā e tukui kolo ʻoku tau nofo ai mo e fonua ʻoku tau fetāutuʻi ai. Ko e fakaʻamu ia ʻa e siasi, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai ki he kau taki. Koeʻuhi ke lava ke ʻomai e lēsoni mo e tefitoʻi moʻoni ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kau paionia ʻi he kuohili, ʻo fakatupulaki ʻa ʻenau tui mo ʻenau fakamoʻoni, ʻomai ke ta hanga taua ʻo ʻahiʻahiʻi he ʻaho ni, ke fakaʻaongaʻi. Heiʻilo naʻa toe fakautuutu ai ʻeta tui mo ʻeta fakamoʻoni, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e tefito ia mo e fakakaukau fiemaʻu ke fakamanatuʻi atu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ko kitautolu ko ia ʻoku ʻa e kalasi, ʻa e kau mēmipa ko ia kalasi, fiemaʻu ke tau kiʻi sio ki he lēsoni. Pea pehē ni, ʻoku ou ʻilo ʻoku nau fakafalala mai pē ki he polokalama ko eni, ka ʻoku ʻikai ke u loto ke pehē. ʻOku ou loto ke ke ako fakaʻaho, ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa e siasi, ke tau lau fakaʻaho, ko ʻetau fafanga ia ko hotau laumālie. Tau fafanga fakahangē ko au, ʻoku ou ʻalu ʻo pikapolo he ʻaho kotoa ʻi he uike, mei he Mōnite ki he Tokonaki. Ka mo e faingamālie Sāpate naʻe kau mo e Sāpate pikapolo. Ko e fafanga ia hoku sino fakatuʻasino. Ko e fafanga ko ē hoku laumālie, ʻoku kau ai ʻeku hanga ko ē ʻo lau fakaʻaho ko ia ʻa e laukonga ʻoku ʻomai mo e ngaahi tohi kehe ʻoku lelei ke u ako ki ai. Pea lava leva ke potupotu tatau, pea palanisi, pea kaungamālie ʻa e tafaʻaki fakatuʻasino, pea mo e tafaʻaki fakalaumālie. Ko kitautolu ko ē ʻa e kau ako, ʻa e kalasi, ʻofa pē ke tau lau e lēsoni, pea tau ʻalu atu ko ē ki he kalasi, pea ʻoua naʻa tau hoko ko e fakafihi. Tau anga maheni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe puli ha feituʻu ʻi māmani. ʻI ai pē kau tama ia he ngaahi kalasi. Haʻu pē nautolu mo ʻenau fehuʻi, ʻosi ʻilo leva pē nautolu e foʻi tali ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke ʻiloʻi hono tali, fiemaʻu ke ke fakalahi, fiemaʻu ke ke tānaki, fiemaʻu ke ke tokoni ki he faiako, ke ke tuku mai, ke lava ke fealeaʻaki ʻa e kalasi, pea tau felāngaʻaki ai ki muʻa. Kae ʻoua naʻa ke haʻu tokua ko e ke fakahā ho ngaahi fehuʻi pē ko e tama ʻoku ke poto, pea ʻoku ke ʻiloʻilo ki he lēsoni, pea ʻoku ke ʻiloʻilo folofola. Ko e laumālie ia ʻa e tēvolo ia. He ko e laumālie ko ē ʻo e fakafekiki pe ko e contention. Ko e laumālie ʻa e tēvolo, ʻikai ko e laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e tau ō ki ʻapisiasi, ke tau felingiʻaki ʻi he loto lēsoni. ʻOku ʻikai ko e felingiʻaki mei tuʻa. Pea tuku e foʻi tefitoʻi tokāteline mo e fakakaukau ka tau fai tautolu ia ki he feituʻu kehe. ʻIkai ko ia. Tau nofo ʻi he tefitoʻi tokāteline ʻoku akoʻi, mo e tefitoʻi fakakaukau. Pea tau felingiʻaki ai, tau fevahevaheʻaki ai, tau fefakamāmaʻaki ai. Pea lava ke taimi ko ē ʻoku haʻu ai mo e laumālie, pea tau ongoʻi tongi, tohi tongi he loto, mo e fakakaukau. Pea tau mātuku ko ē mei ʻapisiasi, ʻoku tupulaki leva ʻetau moʻui. Te u lau atu e talateu ko ia ʻo e lēsoni ki he ʻaho ni ʻoku pehē ai. Ko e tefito eni ʻo e lēsoni. Te u lava ʻa au pea mo koe ʻo vahevahe ʻeku fakamoʻoni mo ʻeku ʻofa kia Sīsū Kalaisi. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ko ē hono ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ʻi he lēsoni. Pea te u ʻoatu leva e talateu ko ia naʻa ku lave ki ai ʻoku pehē ai. ʻI he konga kimuʻa ʻa ʻOkosi 1831, naʻe teuteu ʻa Siosefa Sāmita mo e kau mātuʻa kehe ʻo e Siasi ki foki ki Ketilani hili ha ʻaʻahi nounou ki he fonua ko Saione. Pea te u ʻoatu leva e mape ko ia ʻo Mīsuli. Ko e fonua foki ena naʻe pehē ko e fonua naʻe ui ko Saione. Manatuʻi naʻe ʻosi ʻiloʻi ʻe he kāingalotu ʻi heʻenau ako ʻi he Fuakava Foʻou mo e Tohi ʻa Molomona ki he kikite ko ia ki ha Saione foʻou ʻe ui ko Selusalema Foʻou. Pea ʻe langa ia ʻi he konitinēniti ko ia ʻoku ʻiloa ko ʻAmelika. ʻAmelika. Pea naʻe fakaʻamu e kāingalotu ke nau hanga ʻo ʻiloʻi pe ko fē ia ko ā e feituʻu ko ia ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki pea kuo ne teuteuʻi ke langa ai ʻa Selusalema Foʻou ko eni. Pea nau hiki leva mei Niu ʻIoke e kāingalotu ke nau haʻu ki ʻOhaiō. ʻAmanaki nautolu ko ʻOhaiō. Toe fekau ʻe he ʻEiki ia ki he kiʻi kāingalotu ko ē naʻe haʻu mei he feituʻu ko ia ko Colesville. Fekau ʻe he tama ko Newell Knight, foha e tama ko Joseph Knight. Fekau ke nau ʻalu nautolu ia ki Mīsuli. Ko hono ʻuhinga he naʻe tuli kinautolu ia pea mei Ketilani. ʻIkai ko Ketilani ka ko e kiʻi kolo ko ia ko Thompson. Ofi mai pē ki Ketilani. ʻI he faama ko ia e tama ko James Coakley. Naʻa ne loto ke nau maʻu ha nofo ai pea ne tuli ʻa nautolu. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki kia Siosefa, mou ʻalu ʻa koe mo ha kau taulaʻeiki, kau mātuʻa he siasi. Mou ʻalu ki Mīsuli pea te u tala atu ai kiate kimoutolu ʻa e feituʻu ko ia ʻoku ou hanga ʻo fakapapauʻi atu mo vaheʻi ʻo tukupauʻi ʻe langa ai ʻa Saione. Ko e feituʻu ko Jackson County. Ko e kauniti ia ʻe taha ʻi he fonua siteiti ʻo Mīsuli, ui ko Jackson. ʻA eni ʻoku ʻasi atu ko eni kapau ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Ko ena ko Jackson County ena ʻoku ʻasi atu. Ko Independence ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi loto. ʻOsi ʻa Independence ʻoku ʻasi atu ai ʻa Fort Leavenworth, mo e Core Township ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi lalo, Liberty ʻolunga. Ko Independence leva, ko e senitā ia ʻo Saione ia. ʻA Independence ʻi county, Jackson County ko ia ʻi Mīsuli. ʻI ai leva e konifelenisi naʻe fai ai. Pea fai leva ai hono tāpuekina ʻo e feituʻu ko eni ke hoko ia ko e Saione, ko e Selusalema foʻou. Pea hoko ʻa Independence, ko e uho ia pe ko e senitā, ko e ʻapitanga ia, ko e uhouhonga ia ʻo Saione foʻou. Ko ia ʻoku talanoa ki ai naʻe ʻilo ki ai e kāingalotu ʻi he Fuakava Foʻou pea mo e Tohi ʻa Molomona. Hoko atu ʻetau lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai. ʻOsi ia pea ke nau foki ki Ketilani. Naʻe finangalo ʻa e ʻEiki ke nau malangaʻi ʻa e ongoongolelei lolotonga ʻenau fononga. Manatuʻi taimi ko ē naʻe fekau ai ke nau haʻu ko ē mei Ketilani ko ē ki Mīsuli. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke nau fakavave ʻenau haʻu. Naʻe fiemaʻu pē ke nau aʻu mai ki Mīsuli. Ka naʻe toe fiemaʻu ia ke nau tautau toko ua, pea lolotonga ʻenau fononga, ʻoku nau hanga vahevahe ʻa e ongoongolelei ʻi he ngaahi kolo ko ē pe ko e tukui kolo ko ia, ʻi he hala fononga te nau fononga mai ai ko ia ki Jackson County ko ia ʻi Mīsuli. ʻA eni ko ē ke nau foki, toe fiemaʻu pē ʻEiki ke nau toe fai pē meʻa tatau. ʻIkai ke ʻi ai ha foki fakavave ia. Toe vahevahe pē tautau toko ua. Pea nau toe fononga. Nau toe fononga ko ia ki Ketilani, toe fai pē ʻa e meʻa tatau ko ia naʻa nau fai ʻi heʻenau haʻu ko ia ki Mīsuli. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e niʻihi ʻo kinautolu naʻa nau fakahoko faivelenga ia, ka naʻe momou ʻa e niʻihi. ʻA ia ko e kau tama ko ē naʻe haʻu, mo e kau tama naʻa nau foki, talaange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ʻi ai e niʻihi ʻa moutolu naʻa mou ʻosi kia velenga. Naʻe fai homou lelei taha. Ngāueʻaki mo homou poto, mo homou fakakaukau, mo homou taukei, mo homou mohu founga, ke mou hanga kumi ha fanga kiʻi fāmili ʻi he fanga kiʻi tukui kolo ko eni, ke malangaʻi kiate kinautolu e ongoongolelei. Pea leva niʻihi ʻiate kimoutolu, hangē ko ʻoku mou kiʻi makamiki holo moutolu. Hangē ko ʻoku mou ʻamio moutolu, momoi, ilifia, manavahē, hangē ʻoku fakavavevave pē ke fai mo aʻu ki Mīsuli, toe fakavavevave mei Mīsuli ke foki ki Ketilani. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku nau fufūʻi ʻenau talēniti, ʻa ia ʻoku ou foaki kiate kinautolu, koeʻuhi ko e ilifia ki he tangata. Taha ia e ngaahi ʻuhinga, pe ko e ʻuhinga lahi taha, naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ke ne hanga mahinoʻi ai ʻa e ʻuhinga naʻe tōʻonga pehē ai e kau tama ko eni. ʻIkai ke fakaava honau ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. ʻUhinga tokua naʻa nau ilifia, naʻa nau manavahē. ʻA ia naʻe tupunga mei he hā ʻenau ilifia mo ʻenau manavahē? Te tau toki lave ki ai ʻanai. Hoko atu leva e lau ko ia ʻa e talateu. ʻoku ʻiloʻi ʻe hotau tokolahi ʻa e ongo naʻe maʻu ʻe he kaumātuʻa ko eni. Neongo ʻoku tau ʻofa ʻi he ongoongolelei, kae lava ʻe he manavahē mo e veiveiua ʻo taʻofi kitautolu mei hono vahevahe ia. Momoi, manavahē, mo e veiveiua. ʻOku ʻuhinga ia ki he hā? Pehē foki e fakamatala ʻa e folofola, kapau ʻoku ʻikai ke tau mateuteu, te tau manavahē mo tau ilifia. ʻO mateuteu fakahā? Kapau ke tau mateuteu fakalaumālie, ʻikai ke ngata heʻetau tauhi e ngaahi fekau, ko e taha ia e teuteu ia. Ka te tau mateuteu ʻi heʻetau hanga ʻo faʻo ki he feleoko ʻo e ʻatamai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi akonaki ʻa e kau palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Ke tau ʻuakai ʻi he ʻaho kotoa pē ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku kōlenga mai ai e siasi pea ʻomai ai mo e polokalama ko eni, Haʻu ʻo muimui ʻiate au mo hono laukonga. Ko e founga ia ke tau hanga ʻo tānaki pea ʻai ki he ʻoa ko ia ʻo e feleoko ʻa e ʻilo ki he folofola mo e mahino, pea kau fakataha mo e Laumālie, pea tau mateuteu feʻunga ai ke ʻoua naʻa tau manavahē, ʻoua naʻa tau ilifia, pea ʻoua naʻa tau momou. Ke ava hotau ngutu pea tau leaʻaki, pea fakamoʻoni ʻaki ki māmani ʻa e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki, ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e vaivai ʻo e tangata, mo e founga ke tokoniʻi ai ʻa kitautolu. Talamai ʻe ʻEta ia, tohi ko ia ʻa ʻEta, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e ngaahi vaivai kia koe pea mo au. Pea kapau te tau ʻunuʻunu atu kiate ia ʻi he loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo, te ne hanga ʻo ngaohi hotau ngaahi vaivaiʻanga ko ia ke hoko ko hotau ngaahi mālohinga. ʻOku ʻaloʻofa, pea fonu ʻaloʻofa pehē ʻa e ʻEiki ki heʻene fānau. Ko e hā e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai? Talamai ke ʻunuʻunu mai kiate au. Haʻu ke ta pōtalanoa. Kou tali atu, kou tuku telinga atu kia koe. ʻOku fakaava atu hoku loto, mo ʻeku fakakaukau mo hoku ʻatamai maʻau. Talamai kiate au. Pea kapau leva ʻoku tau talanoa mo ia ʻi heʻetau ako ko ia e folofola, pea tau toe fepōtalanoaʻaki mo ia ʻi heʻetau ngaahi lotu, tau toe talanoa mo ia ʻi heʻetau ako e lea ʻa e kau taki, talamai leva ʻe he ʻEiki ia, heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te ke manavahē ai, pe te ke ilifia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku fonu ʻi he ngaahi fakahā ko eni ki he kau fuofua faifekau ha ngaahi fai fakafiemālie ʻe lava ʻo tokoniʻi pe tokoni mai kiate koe, kiate kitautolu, ke tau ikunaʻi ʻetau manavahē mo ʻetau tōnounou. Hanga ʻe he laukonga ko ia he uike ni ʻo ʻomai kiate koe pea mo au ha ngaahi fakakaukau, ha ngaahi fokotuʻutuʻu, ha ngaahi founga, ha ngaahi ngāue te tau lava ke fakahoko fakaʻaho, ke ne hanga ʻo tekeʻi ai meiate kitautolu ʻa e manavahē pea mo e ilifia. Toe hoko atu ʻene lau ko ia ʻa e tohi talateu. ʻOku ou mafai ke ngaohi ʻa kimoutolu ke māʻoniʻoni. Mafai ʻOtua ia ki ai, ko ʻene palōmesi ia. ʻOku ʻi hoku nima ʻa e kakano kotoa pē. ʻOku ou ʻi he kau tui faivelenga maʻu ai pē. Ko ia ai ʻe tui faivelenga mo tuʻu maʻu, te ne ikunaʻi ʻa māmani. Ko e talateu ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pea ko e tefito ia e fakakaukau ʻuluaki naʻa ku ʻoatu. Ko ʻeku fakamoʻoni ko ia kia Sīsū Kalaisi, ʻoku fiemaʻu ia ke u hanga ʻo vahevahe, ke u leaʻaki, ke u hanga ʻo tuku mai. ke fanongo ki ai ha niʻihi kehe. ʻOmai leva he lēsoni ʻa e veesi ʻe ua ko eni ke tau sio ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo kimuʻa ke u lave ki he vahe 60, mahalo naʻa lelei ange ke u ʻoatu ʻe au ha kiʻi fakamatala fakahisitōlia pe ko ha puipuituʻa ʻo fekauʻaki pea mo e vahe 60, ʻa ia ko ia te tau toʻo ha ngaahi veesi mei ai. Pea te u hanga ʻo lau atu ia pea mei heʻeku telefoni. Pehē ai. Lolotonga e ʻuluaki uike ʻo ʻAokosi 1831, ʻo e kaumātuʻa naʻe fononga ki Mīsuli ki ha konifelenisi ʻa e Siasi, pea nau kau hono fakatapui kelekele ʻo e kelekele ʻo Saione, mo fokotuʻu ʻe langa ai e temipale, ʻi he kakato ʻenau ngāue, naʻe fie foki ha tokolahi ʻi he kaumātuʻa ki Ketilani. Ko e taha ʻuhinga naʻa nau fie foki ai, kiʻi fuoloa ʻenau mamaʻo mai pea mei ʻapi. Tuku foki e ngaahi hoa mo e fānau ʻi Ketilani. Ka nau haʻu pē nautolu, tuku kehe ki kāingalotu Colesville ia. Naʻe fiemaʻu ia ke haʻu kotoa e tamai, faʻē, fānau, ko hai fua naʻe haʻu mei New York, mei Colesville, New York, haʻu kātoa nautolu ki Mīsuli. Mo ha niʻihi kehe pē mei Ketilani. Ka naʻe kei toe pē niʻihi tokolahi ia ʻi Ketilani ʻa e mēmipa ʻo e Siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e puipuituʻa ʻo pehē atu. Naʻe fehuʻi ʻe he kaumātuʻa ki he palōfita ko Siosefa Sāmita e meʻa ʻoku totonu ke nau fai, pea ne maʻu ai ʻa e fakahā ʻoku ʻi he lēkooti ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 60. Teuteu eni ko ē ke nau foki, nau fie foki nautolu. Ko e toe eni ke ʻeke ki he ʻEiki. He naʻe fekauʻi foki ke nau ō mai ki Mīsuli. Ke ʻeke ki ai pe ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ke ʻai ʻi Mīsuli. Pe ʻoku taimi ke nau foki. Ko e taimi ia naʻe maʻu ai ko ē ʻa e fakahā ko ē ʻoku tau ʻiloʻi. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 60. Pea te u lau atu ha veesi mei ai. Veesi hono ua. Mahalo sai ke u lau pē au mei he veesi, ʻio, ʻai pē ke u lau pē veesi hono ua, pehē ai. Ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻikai te u loko leleiʻia ai. He ʻoku ʻikai te nau fie fakaava honau ngutu, ka ʻoku nau fufuuʻi ʻa e talēniti ʻa ia kuo u foaki kiate kinautolu, koeʻuhi ko e ilifia ki he tangata. ʻE malaʻia ʻa kinautolu pehē, he kuo tupu hake ʻa ʻeku ʻita kiate kinautolu. ʻI ai leva e niʻihi pehē ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fakaava honau ngutu, pe fakaʻaongaʻi honau talēniti, koeʻuhi ko ʻenau ilifia ko ia ki he tangata. Ko e foʻi fakamatala ʻoku fai ko ē ʻe he ʻEiki. Hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai he ngaahi lēsoni kimuʻa atu. ʻI he siasi ʻoku tau kau ki ai ʻi he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 12. ʻOku ʻasi ai ʻa e ngaahi meʻafoaki ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa tau ako he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa mai ʻo ʻiloʻi ai. Ko e tangata kotoa pē ʻoku haʻu ki he māmani moʻui ko eni, ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻaki ia ha meʻafoaki ʻe taha, pe ko ha talēniti ʻe taha. ʻE ʻikai ha taha te ne tala mai naʻe hala ia mo e talēniti. Naʻe ʻosi tala mai ʻe ia naʻa ku hanga atu kiate kimoutolu ʻa e talēniti ʻe taha, pe toe lahi ange, ki he tokotaha kotoa pē naʻe haʻu ki māmani. Pea naʻe haʻu tau ako leva mei he ʻū lēsoni ko eni ʻo pehē ai. Naʻe ʻuhinga hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ngaahi talēniti ko eni kia koe pea mo au, ke lava ke tau hanga ʻo tāpuekina ʻaki ʻa e moʻui ʻa ha niʻihi kehe. Naʻe ʻikai ke ʻomai ia koeʻuhi ke ke siokita ai. Naʻe ʻikai ke ʻomai ko e ʻuhinga ke ke fakamafutofuta ai. Naʻe ʻikai ke ʻomai ko hono ʻuhinga ke ke hīkisia ai, pe te ke fie hā ai, pe ʻai tokua ke hiki koe ʻe he kakai ki ʻolunga ke nau sio hake. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē e foʻi talēniti ia. ʻA e foʻi meʻa ko e foʻi meʻafoaki, naʻe ʻuhinga ia ke ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi ke sai kia koe mo ho fāmili, pea ke toe hanga ʻo tāpuekina ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e ʻuhinga naʻe ʻoatu ai ʻa e talēniti pe ko e meʻafoaki ko ia. Pea ko kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻetau meʻafoaki. Pea toki talamai leva ʻe he ʻEiki ia, kapau ʻoku taha pē hoʻo meʻafoaki, ka ʻoku ke toe fifili koe pea ke fekumi pea ke fakaʻamu ke toe maʻu ha meʻafoaki ʻe taha, te ne lava ʻe ia ʻo foaki atu maʻau, ʻo kapau te ke holi pea ke ngāue ʻi he tui faivelenga ke ke maʻu ʻa e meʻafoaki ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻatu pē foʻi taha pea ke taha ai pē koe ia ʻo aʻu ia ʻo mate. ʻIkai. Te tau toe ngāueʻi e foʻi taha ko ia ke ne toe ʻomai ʻe ia ha toe talēniti ʻe taha, pe ko ha meʻafoaki ʻe taha. Pea tau sio leva mei he lēsoni ko ia uike kuo ʻosi ki he lao ko ia ʻo e fakatapui. Talamai ʻe he ʻEiki ia pea ke fuakava koe ki ai pea mo au ʻi hono fale tapu. ʻUluaki, te u fakatapuʻi hoku taimi mo hoku talēniti. Foʻi meʻa ʻe ua naʻe talamai ʻe he ʻEiki heʻetau lēsoni kuo ʻosi ke tau fai. Muimui atu ki ai mo e koloa, pea toki tāpuni matapā atu ʻa e moʻui ʻo ka fiemaʻu. Ko e taimi ia ko eni e kau paionia 1830, 31 lele mai ai, naʻa nau tomuʻa fakatapuʻi ʻe nautolu ʻenau koloa. Pea toki hoko atu ai taimi mo e talēniti ai. Ko e koloa eni naʻe muʻomuʻa ʻia nautolu. ʻIkai ke ta pehē ʻe taua he ʻaho ni. Muʻomuʻa kia taua he ʻaho ni ʻa e taimi mo e, he ʻosi ʻi ai pē koloa ʻa e siasi. ʻI ai e paʻanga ʻa e siasi. ʻI ai mo e koloa ʻa e siasi he fale koloa ko ē ʻo e pīsope, mo e fale koloa ko ē ʻo DI. Ko e koloa ʻa e siasi ʻoku tuku ai ke tāpuekina ʻaki e moʻui ʻa e kāingalotu, pea mo e tukuhāusia mo e paea mo e masiva. Talamai ʻe he ʻEiki ia, sai, ʻosi hanga ʻe au ʻo teuteu koloa ko ē he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku ou ʻeke ʻe au meia koe pea mo au, ko ho taimi pea mo ho talēniti. ʻA e meʻafoaki fakalaumālie ko ia naʻa ku hanga ʻo tāpuekina ʻaki ʻa kimoutolu ʻa e fānau. Hanga ʻo fakatapuʻi ia kiate au. ʻA ia ʻoku tau fakatapuʻi fēfeeʻi leva ʻa hotau talēniti maʻa e ʻEiki? ʻOku ʻave ki hai? Kapau ko ha palesiteni Fineʻofa, pe ko ha palesiteni kaumātuʻa mo ha ongo tokoni, mo ha pīsope mo hono fanongoa mai e polokalama ni. Ko e niʻihi eni ʻoku fakatapuʻi ki ai ʻe he kāingalotu honau ngaahi talēniti. ʻI he ngaahi uooti kotoa pē ʻi māmani, tatau pē mei Tonga ʻo aʻu mai ki ʻAmelika ni, kuo ʻosi totonu ke ʻi ai ha lisi. ʻI he uooti kotoa pē ʻoku ʻasi ai e hingoa ʻo e mēmipa kotoa pē. Kamata pea mei he young men toʻutupu, young men mo e young women, ʻo lele ai ki he motuʻa taha. Pea ʻoku ʻasi leva he lisi ko eni ʻa honau ngaahi talēniti, honau ngaahi meʻafoaki naʻe ʻange ko ē ʻe he ʻEiki. Pea hiki mai ai honau hingoa mo ʻenau telefoni. Pea ʻave leva ia ʻe he palesiteni ʻo e kaumātuʻa, ʻave ki he fakataha alēlea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe ia ʻe he pīsope mo ia, tuʻo taha pe tuʻo ua ko ia ʻi he māhina. Pea ʻoange leva e tatau ʻe taha ki he pīsope mo e ongo tokoni, tatau ʻe taha ki he Fineʻofa, ʻo ʻomai he Fineʻofa mo e tatau mei he kau fefine, ʻo ʻoange ki he pīsope mo e palesiteni kaumātuʻa. Ko ʻenau ʻiloʻi ʻa e talēniti ko ia mo e meʻafoaki ʻo e kāingalotu ko ia ʻi he uooti ʻoku nau hoko ko e taki ki ai. Ko e ʻuhinga ka ʻi ai ha fiemaʻu fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, pe fakalaumālie, ʻosi ʻiloʻi lelei ʻe he kau tangata mo e kau fefine ko eni ʻa e kakai ʻi he uooti ʻoku nau hoko ko e taki ki ai, ʻa e niʻihi ke fai ki ai ʻa e ui. He naʻa nau palōmesi pea nau fuakava te nau fakatapuʻi honau talēniti mo honau taimi maʻa e ʻEiki. Ko e niʻihi ʻoku fai ki ai e kole, ko e niʻihi ʻoku fai ki ai e ui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai atu ai ʻa e ui, ʻoku ke tāpuekina koe. ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Fakatokangaʻi e fakamatala ʻoku ou fai. ʻA e mēmipa kotoa pē he uooti, ʻa e mēmipa ʻoku mālohi mo e mēmipa ʻoku māmālohi. ʻOku ʻikai fakangata eni ki he kakai mālohi pē. ʻOku ʻi ai e mēmipa ʻoku māmālohi, ʻoku nau talēnitiʻia. Lahi ʻenau meʻafoaki. Kae lava ʻe he founga ko eni ke ui ki ai ke ne fakaʻaongaʻi, ke toe fakamanatuʻi pea moʻui e kiʻi afi ko ia ʻi hono loto mo hono laumālie, ke lava ke ne ʻiloʻi ko e meʻa kotoa ʻoku ne maʻu ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ia, ko e taumuʻa ia ʻo e fakatapuʻi ko eni ʻoku tau fai. Ko tautolu ko e kau tangata mo e kau fefine tauhi, ko e stewardship ʻa tautolu ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua pē. He taimi te ne fiemaʻu ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau totonu ke tau ʻikai kiate ia. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e talēniti ko eni, pe ko e meʻafoaki ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Pau te ke meʻa mai ki he kiʻi fakatātā ko ena. Tau vahevahe pē ʻetau fakamoʻoni. ʻA ia pehē lēsoni ko e fakamoʻoni, ko e talēniti ia. Ko e meʻafoaki ia. He naʻe ʻikai te ke hanga koe ʻo ʻiloʻi ko Sīsū ko e Kalaisi, taʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi ki ho loto ʻa e fakakaukau mo e tefitoʻi moʻoni ko ia. ʻIkai ke fakangata pē ʻi ʻapisiasi ʻi heʻetau vahevahe. Vahevahe ngaahi ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Vahevahe feituʻu ʻoku tau pikapolo ai. Vahevahe feituʻu ʻoku tau ʻalu ʻo sio ʻakapulu ai. Vahevahe feituʻu ʻoku tau ʻalu ʻo sio faiva ai. Vahevahe feituʻu ʻoku tau ʻalu pē ʻo faikava ai. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ʻe taʻe vahevahe ai. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ia ke haʻihaʻi kitautolu, pea ʻātakaiʻi kitautolu ke fai pē ʻapisiasi. Ko e taha ia e feituʻu ʻoku tau vahevahe he ngaahi kalasi. Ka ʻoku toe ope atu ia ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe mo e ngaahi ʻeketivi kehekehe ʻoku tau femoʻuekina fakaʻaho ai. Veesi 13 pehē ai: Vakai, kuo fekauʻi atu ʻa kinautolu ke malangaʻaki ʻa ʻeku ongoongolelei ʻi he ngaahi haʻohaʻofanga, ʻi he haʻofanga ʻo e kau faiangahala. Ko ia, mahalo kimuʻa ke u hoko atu e veesi, tuku ke u hanga ʻo ʻoatu e fakaʻuhingaʻi ko e faiangahala ko ena ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko ena naʻa tau lave ki ai. ʻUhinga ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e foʻi fakamatala. Te u toʻo atu ʻa e foʻi fakamatala mei heʻeku telefoni, ke tau sio kātoa ki ai, mo meʻa mai ki ai, pehē ai: Ngaahi haʻofanga ʻo e kau faiangahala. ʻOku ʻikai ʻuhinga e kupuʻi lea ko e ngaahi haʻofanga ʻo e kau faiangahala ʻi hono fakaʻaongaʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 60 veesi 8, mo e ngaahi fakahā kehe ʻa ʻoku ʻasi atu ko ena, naʻe faiangahala kotoa e kakai ʻi he ngaahi feituʻu ko eni. Manatuʻi foki ko e mape eni ko ē ʻo ʻAmelika ni he taimi ko ia. ʻA ia ʻoku nau ʻi Missouri, pea te ke sio atu ʻa Missouri. Naʻa nau fononga ko ē, nau fua atu ʻi Saint Louis, ko ē naʻa nau ʻasi atu ai, ʻo nau ʻalu atu ʻi Indiana, ʻalu ai ki Ohio. Ko e foʻi fononga eni naʻe fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e foʻi fakamatala pehē ko e kakai kotoa pē naʻa nau faiangahala, ʻa e kakai ko ia. ʻIkai, ko ia. Tuku pē tau lau e lau ko ē, ʻa e vete ko ia foʻi veesi. Hoko atu e lau pehē: Kae ngalingali ʻoku ʻuhinga e kupuʻi lea ki he kakai naʻe ʻikai haʻanau ʻilo pe mahino ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi kuo fakafoki mai. He ʻikai maʻu ha ʻilo ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei mo e ngaahi ouau ʻo e fakamoʻui naʻa nau nofo ai ʻi tuʻa he fuakava ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻuhinga ni naʻe uiuiʻi ai ʻe he ʻEiki ʻa e kau faifekau ke malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he ngaahi haʻofanga kakai pe komiunitī kotoa pē, pea fakaafeʻi kinautolu ke fakatomala pea maʻu ʻa e ngaahi ouau ʻo e fakamoʻui. Ko hono veteki ia mo hono fakaʻuhingaʻi ʻe he kau taki ʻa e foʻi kupuʻi lea ko ia ʻi he veesi ko ia hono 8, ʻa ia ʻoku tau lau, ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo fetoʻoaki ʻa e ʻuhinga. Hoko atu, pea hoko atu e lau ʻo pehē: Ko ia ʻoku ou fai kiate kinautolu ha fekau ʻo peheni, ʻoua naʻa ke maumauʻi ho taimi ʻi he nofonoa, pea ʻoua foki te ke tanu ʻa ho talēniti, koeʻuhi ke ʻoua ʻe ʻiloʻi ia. Hangē ʻoku fakamanatuʻi mai ʻi he veesi hono 13. ʻOua naʻa ke hanga ʻo tanu, ʻoua te ke fufuuʻi, ʻoua te ke hanga ʻo ʻai, ʻoua te ke tuku noaʻi. Ngāueʻaki. Fakaʻaongaʻi. ʻI he taimi ko ia, ʻi hono taimi totonu ʻoku fiemaʻu ai ke fakaʻaongaʻi. Mai leva he lēsoni ʻa e talanoa mālie ko ia ʻi he tohi Mātiu vahe 25, veesi 14 ki he 30, ʻoku pehē ai: Pea ʻoku hangē foki ko e tangata ʻoku teu fononga ki ha fonua mamaʻo, pea ui ʻene kau tamaioʻeiki ʻaʻana ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa. Naʻe tuku ai ki he tokotaha ʻa e talēniti ʻe nima, pea ui ki he tokotaha, pea tuku ki he tokotaha, pea ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha, ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene faʻa fai mo ʻene faʻa malava. Pea ʻalu leva ʻa e tangata tamaioʻeiki maʻu meʻa ia ko eni, ʻalu ia hono fononga. Hanga he veesi ia ko eni ʻo haʻi tautolu ki he talanoa fakatātā naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo kau ki he tangata tuʻumālie ko eni. Naʻe kakai naʻa nau ngāue ki ai. Manatuʻi ko e talēniti ʻi he talanoa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko e ʻuhinga ia ko e silini. Ka ʻoku tau toe fakaʻuhingaʻi foki he meʻa ʻoku tau poto ai, naʻe kāinga pē, naʻa totonu pē ia. Ka ko e ʻuhinga totonu foki ʻa e foʻi talanoa ko eni, ʻange ʻenau silini. ʻAnge ʻenau tuʻu fakasilini, tau pehē. ʻAnge ki he tama ʻe taha e tola 500. Pea ʻange ki he tama ʻe taha ʻa e tola 200. Pea ʻave ki he tama ʻe taha e tola ʻe 100. Pea ʻosi ka pea ʻalu e tama ai. Pea hoko leva e lau ko ia ʻa e talanoa. Naʻe tuku ki he tokotaha, pea ua ki he tokotaha, pea ki he tangata ʻe taha, ke lava hono fononga. Pea ko ia naʻe maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, naʻe ʻalu ia ʻo fakatau ʻaki ia, ʻo ne fakalahi ʻaki ia ʻa e talēniti kehe ʻe nima. ʻAlu e masiʻi ko ē haʻana talēniti ʻe nima, ʻalu ia ʻo toe ngāueʻaki ʻi ha founga ke ne fakatupu mai ha toe tola ʻe 500 kehe. ʻI he fakatātā ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Pe naʻe ʻalu ʻo fakahū he pangikē, pe naʻe ʻalu ʻo fakahū ha kiʻi investment ha feituʻu, pe naʻa ne fakatau ʻaki ha meʻa ʻo ne toe fakatau atu ke toe liunga lahi. Ko e hā pē meʻa naʻa ne fai, naʻa ne hanga ʻo fakaʻaongaʻi, ngāueʻaki ʻa e tola 500 pe ko e talēniti ʻe nima naʻe ʻoange ki ai, ke toe maʻu mai mo e nima kehe ki ai. Pea hoko atu e talanoa pehē. Pea pehē ange ʻene ʻeiki kiate ia, mālō ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Kuo ke faitotonu ki he meʻa siʻi, kuo u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi, hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻeiki. Pea foki ʻa ia naʻa ne maʻu e talēniti ʻe ua, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ku tuku mai kiate au ʻa e talēniti ʻe ua, vakai, kuo u maʻu mo ia ʻa e talēniti kehe ʻe ua. ʻAlu e tama eni naʻe tola ʻe 200, toe hanga mai mo e 200 kehe, tānaki mai ki ai. Fai ʻene lipooti ko ē ki he ʻeiki, foki mai e tama ia mei heʻene fononga, ui atu e kau tama ko eni, mou mai ange. Tala mai ange pe ko e hā e meʻa naʻa mou fai ʻaki e silini naʻa ku ʻoatu. Ko e tali eni mo e lipooti naʻa nau fai. Fai pē ʻe he tama fika ua ʻa e meʻa tatau naʻe fai ʻe he tama ʻuluaki. ʻIkai ke ne aʻu ia ki he tupu naʻe maʻu ʻe he tama ʻuluaki. Ka ko e talanoa foki, ʻoku ʻikai ko e mahuʻinga ʻa e tupu, mahuʻinga pē, ko e mahuʻinga taha ʻa ʻene hanga ko ē ʻo ngāueʻi ʻa e talēniti naʻe ʻoange ko ē ki ai. Pea hoko atu e talanoa pehē. Pea pehē ange ʻe he ʻeiki kiate ia, mālō, ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Kuo ke faitotonu ki he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū mai ki he fiefiaʻanga ʻa hoʻo ʻeiki. Pea toki haʻu ia naʻa ne maʻu e talēniti ʻe taha ʻo ne pehē, ʻEiki, ne u ʻilo ko e tagata faingataʻa koe. ʻOku ke tuʻusi he potu naʻe ʻikai te ke tutuʻu ai, ʻo tānaki he potu naʻe ʻikai te ke tufaki ai. Pea ne u manavahē, pea u ʻalu ʻo fufuuʻi ho talēniti ʻi he kelekele, vakai ʻoku ke maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻau. Sio ki he fufuuʻi ko ia naʻe talanoa ki ai e veesi. ʻIkai toe kehe mo e tanu ko ē naʻe tanu he masiʻi. Hangē ko ē naʻe talanoa ki ai e veesi ko eni he tohi Tokāteline mo e Fuakava. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea lele ʻene ʻeiki ʻo pehē ange, tamaioʻeiki angakovi mo fakapikopiko. Naʻa ke ʻilo ʻoku ou tuʻusi ʻi he potu naʻe ʻikai te u tutuʻu ai, pea naʻa ku tānaki he potu naʻe ʻikai te u tānaki ai. Naʻe totonu ai haʻu ʻeku koloa ki he kau fakatau. Haʻu atu koā fakatau, koeʻuhi ko au te u maʻu au ko ʻaku mo hono fakalahi. Naʻe totonu ke ke ʻalu ʻo ngāueʻaki ʻi ha founga ke ke maʻu ia. Ko ia toʻo ʻa e tainiti meiate ia ʻo ʻatu ia ki ai ʻoku hongofulu ʻa ʻene tainiti. He ko ia fuli pē ʻoku maʻu ʻe toe ʻatu kiate ia. Pea ko ia te ne maʻu lahi ʻaupito. Ka ko ia ʻoku ʻikai maʻu ʻe toʻo meiate ia kuo ne maʻu. Tā ko e meʻa ʻoku tau poto ai pe ʻoku tau taipe ko e meʻafoaki. Kapau leva ke tau ngāueʻaki. Talamai ke sai, tuku ke u toʻo maʻa koe. He ʻoku maumau taimi hono ʻatu maʻau. He ʻoku ʻikai te ke fakaʻaongaʻi ʻe koe. Tuku ke ʻave ki ha tama ʻe taha te ne hanga fakaʻaongaʻi. Ko hono mahuʻinga ai ke tau hanga fakaʻaongaʻi hotau ngaahi talēniti, pe ko e ngaahi tufakanga, pe ko e meʻafoaki ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. ʻI he taimi naʻa ku kei siʻi hake ai naʻa ku kiʻi hū foki ʻo ako he Kolisi Tonga ʻi ʻAtele. Naʻa ku hū ki ai he taʻu 1965. Pea ʻi he taimi naʻa ku hū ai ki ai naʻe kiʻi kuaea ʻa e ako. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he faihiva, ko kimautolu kotoa pē ʻa e kau hū foʻou, te mau hiva mautolu he ʻōloto. Koeʻuhi ko ʻemau kei iiki. Naʻe ʻikai ke u ʻilo foki au ʻoku ou poto he hiva. ʻIkai ke u ʻilo au ʻoku ou leʻo lelei. Taimi naʻa ku hiva ai ko ē he ʻi ʻAtele, tōtō atu e aʻuaʻu ko ē e ʻōloto ia. Haʻu ko ē ʻoku lahilahi hake, kamata pē ke u kiʻi faʻa ʻalu faʻa fai kava he taimi ni, faʻa kau he ngaahi pō hiva. Ka naʻe ʻikai ko ha meʻa naʻa ku manako ki he hiva. Pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke u toe hiva au ia. ʻOhovale pē au ia, kuo ui au ia homau uooti ke u fai hiva. ʻIkai ke ngata heʻeku faiako ko ia ʻi he kōlomu ʻa e kau mātuʻa, pea u faʻa tokoni faiako ki he Lautohi Faka-Sāpate, ka te u ia fai pau pehē leva. Naʻe ʻilo mei fē ʻe he tokoni pīsope ko ia ʻoku vaheʻi ki ai ʻa e hiva ʻi he uooti. ʻOku ou poto he hiva tuʻunga fasi. Pea ʻoku ou leʻo lelei he hiva. Naʻa ne ʻiloʻi nai mei fē ia. Ko e taha ia e ngaahi meʻafoaki naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua maʻaku. ʻI he taimi naʻe toe uiuiʻi au ki he fatongia ko eni, kamata leva ke u toe foki ʻo hivehiva. Kamata ke toe foki mai ʻa e talēniti. Foki mai mo e leʻo. ʻOsi kamata ia ke mole. ʻO hangē ko e talamai ko ē ʻe he ʻEiki. Matāpule, kapau he ʻikai te ke hanga fakaʻaongaʻi ʻa e talēniti mo e meʻafoaki naʻa ku ʻoatu, te u toʻo ʻe au meiate koe ʻo ʻave ia ki ha taha kehe. Pehē ʻe he tefitoʻi fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau fakamoʻoni ko ia ki he ongoongolelei, ko hotau talēniti ia. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau fakaʻaongaʻi hotau talēniti ke vahevahe atu. He ʻoku talamai pē, ka heʻikai te ke fai ia, te u toʻo ʻe au meiate koe. ʻE ʻalu ia mole. Mole māfana mo e afi ia ko ē naʻe kakaha ko ia. ʻO kapau he ʻikai te ke toutou tafu, toutou fafanga, toutou tafunaki e afi, ko e meʻa hoko ʻe mate he afi ko ia. ʻA ia ʻoku talanoa leva ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ia ki he meʻafoaki fakalaumālie ʻoku tau maʻu, mo e talēniti ko ē ʻoku tau maʻu, ke tau hanga ʻo vahevahe ia. Tau ngāueʻaki ke tāpuekina ai ʻetau moʻui, hotau ngaahi fāmili, kāinga, ngaahi maheni. Pea tāpuekina ai ʻa e fānau ʻa e ʻEiki ʻi he tukui kolo ʻoku tau nofo ai, pe ko fē pē ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pea ʻi he taimi te ke fakaʻaongaʻi ai e ngaahi talēniti ko ia, ʻe toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakalahi mai mo e ngaahi talēniti kehe ʻoku ne ʻafioʻi ʻoku ke fiemaʻu ʻi he ngāue mo e fua fatongia ko ē ʻoku tau fai. Pea ne toe pehē mai ʻe ia, kapau leva he ʻikai te ke ngāueʻaki, manatuʻi ʻa e talanoa ko ia naʻa ku fai ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 25. Te u toʻo ʻe au pea meiate koe. ʻOfa pē ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te tau hanga ʻo siʻaki pea tanu pea fufuuʻi ʻa e talēniti ʻoku tau maʻu, ko ʻetau mā mo ʻetau manavahē mo ʻetau veiveiua, mo e loto siʻi, mo ʻetau ilifia, ka tau fakaʻaongaʻi ia, he naʻe ʻomai ia maʻau. Naʻa ke ngāueʻi he ʻuluaki tuʻunga, pea te ke toe lava fakatupulaki ia, fakatupulekina ia ʻi he tuʻunga ko ē hono ua. Te u ʻalu ki he tefitoʻi fakakaukau hono ua, kuo ngali vave ʻetau taimi, pehē ai. ʻOku totonu ke potupotu tatau ʻa e fakakaukau lelei mo e fakahinohino pe ko e tākiekina ʻa e Laumālie ʻi he ngaahi fili ko ia ʻoku fakahoko. ʻA ia ko au ē, ko e Laumālie, pea tuʻu leva ʻi loto mālie ʻa e ngaahi fili ʻe fiha ngeau ʻoku ou fai ʻi he ʻaho takitaha ʻo ʻeku moʻui. Talamai he tefitoʻi tokāteline ko eni, ʻoku totonu ke u ʻiloʻi ʻe au, ʻamanaki ke fai ʻeku fili, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku ou hanga ʻo fakaʻaongaʻi. ʻOku ou fakaʻaongaʻi hoku ʻatamai lelei, ʻa e maama ʻo Kalaisi, ʻa e meʻaʻofa naʻe ʻoange ki he tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu ki he moʻui ko eni. ʻA e ʻatamai mo e konisēnisi. Ke u fakaʻaongaʻi ia, pea u toe hanga leva ʻo fakaʻaongaʻi mo e ueʻi ʻa e Laumālie, ke lava ke fakahoko ʻaki ʻa e fili ko ē mo e fakamaau te u fai. Pea palōmesi mai leva e ʻEiki ia, kapau te ke fai pehē, heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe hala ai ʻa hoʻo fili. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe hala ai hoʻo sio mo hoʻo vakai. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe hala ai ʻa hoʻo fakamaau. Ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni. Tokāteline mo e Fuakava vahe 6 veesi hono 5 ʻoku pehē ai: Ka ko e moʻoni te u lea kiate kimoutolu, ʻo kau ki hoʻomou fononga ki he fonua naʻa mou haʻu mei ai. Naʻa nau ʻalu ko ia mei Mīsuli ki Ketilani, ki ʻOhaiō. Toki tuku ke foʻu ha vaka, pe fakatau mai, ʻo fakatatau mo e meʻa ʻe hangai lelei kiate kimoutolu. ʻOku tatau ai pē kiate au pea fai fakatoʻotoʻo ʻa hoʻomou fononga ki he potu ʻa ia ʻoku ui ko Salu, pe ko Saint Louis ko ia naʻe ʻasi ʻi he mape. Haʻu e kau tama ko eni foki, nau fakakaukau ke nau foki. Pe ʻe anga fēfē ʻenau foki? Fiemaʻu ke faʻu ha vaka ke nau ʻalu ai he vaitafe, pe fiemaʻu ke nau fakatau mai ha vaka, ʻe fiemaʻu ke nau heka ha hoosi, tapu ange mo ʻetau fakamatala, pe heka ha ʻasi pe ko ha miuli, pe fiemaʻu ke heka saliote. Ko e hā pē ʻoku nau hanga ʻo nau fifili ko e hā ko ē ʻe anga fēfē ʻetau foki. Ko e ʻuhinga ia e foʻi veesi ko eni ʻoku tau lau ko eni, talaange ʻe he ʻEiki ko eni ʻoku ʻasi atu ko eni. ʻOku tatau ai pē ia kiate au. Ko e hā e founga te mou ngāueʻaki, ka mou fai fakatoʻotoʻa homou fononga ki he potu ʻoku ui ko Saint Louis. Veesi 62, 7 mo e 8 toe pehē mai ai: Ko au ko e ʻEiki, ʻoku ou loto fiemālie, ʻo kapau ʻe loto ha taha ʻiate kimoutolu ke heka hoosi, pe heka miuli, pe heka saliote, te ne maʻu ʻa e tāpuaki ko eni, ʻo kapau te ne maʻu ia mei he toʻukupu ʻo e ʻEiki, mo e fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ʻiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni ke fai ʻo fakatatau ki he fakakaukau lelei mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Laumālie. Ko e meʻa naʻe ʻeke ko ē ʻe he kau tama, talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻoku mahuʻinga pē kiate au ia pe ko e hā e founga te mou ʻalu ai, ka ʻoku mahuʻinga ange ke mou hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē naʻa ku tala atu. Ko homou tautau tokoua ʻo malangaʻaki ʻa e sai. Kapau leva te mou heka saliote, ko e hā, saliote ka feituʻu ko e hā e kakai ʻe maki kolo ai. Fiemaʻu ke mou hopo ki lalo ʻo vahevahe ʻa e ongoongolelei. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai. Ko e founga hoʻomou ʻalu mo e saliote, sai ʻoku toe kiate au, ʻikai ke ʻi ai hano maumau ʻana. Ko e maumau kapau te lele pē ko ē saliote ʻoku tuʻu mai ha kiʻi kolo, tau pehē ʻoku tuʻu mai ha kame. Lele pē moutolu ʻo fakalaka ai. Fakalaka pē moutolu ia ai, ʻo ʻalu moutolu, ʻikai pē kapau mou taumuʻa ki Nukuʻalofa. ʻIkai pē ke mou toe tuʻu moutolu, ʻalu atu pē foʻi moutolu ia Hona, ʻalu ki Tokomololo, pehē atu ai pea, ʻalu ai ki Tofoa, ʻalu ai pē ki kolo. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ai, ke lava ke vahevahe ʻa e talēniti ko ia naʻa ku ʻoatu kiate kimoutolu. Vahe 61 veesi 2 ʻoku pehē ai: Pea ʻoku tatau ai pē kiate au, pe naʻe ʻalu ʻi ha vaitafe, pe ʻi ʻuta, hili ha taimi siʻi, ʻo kapau te nau lava ʻa ʻenau ngāue kuo tuʻutuʻuni. ʻA ia ko ē naʻe fai ko ē kia nautolu ke nau fai tautau tokoua. Tuku ke fai eni ʻo hangē ko e meʻa ʻe fakahā kiate kimoutolu ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi fakakaukau lelei taha ʻamui. Taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo kole ngaahi meʻa lahi ki he ʻEiki, sai. Talamai ʻe he ʻEiki kia koe mo au ha meʻa ke ta fai, hangē ko eni. Ui au ke u hoko ko e tamai, pe ko e husepāniti. He ko e hā, ko hoku hoa mo ʻeku fānau. Ko e fatongia ʻuluaki ʻoku ʻomai maʻaku. Ko e fatongia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate au, sai. Talamai leva ʻe he ʻEiki kiate au, ko hoku fatongia ko e husepāniti ki hoku mali. Toe ʻi ai mo hoku fatongia ko e tamai ki heʻeku fānau. Toe ʻi ai mo hoku fatongia ko e kui ki hoku fanga mokopuna. Ko e ngaahi fatongia ko ē mahuʻinga taha naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki, talamai ʻe he ʻEiki kiate au. Ko e founga ko ē ke ke fakahoko ʻaki ho fatongia ko ia, ko e meʻa ia ʻaʻau. ʻAlu koe ʻo kumi ki ai. Lahi mo e ngaahi tohi naʻa ʻosi hanga ʻo fakapotoʻi e kau tangata ke nau faʻu e ngaahi tohi ʻo felāveʻi mo e fatongia fakahusepāniti, mo e vā ko ē mo e fetuʻutaki he vā ʻo e husepāniti mo e uaifi. Lau e ngaahi tohi ko ia ke tokoni koe ki he anga ko ē ke hanga fakakakato e fatongia ko ia. Ko e fatongia ho vā ki he fānau, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kalasi te ke lava ʻalu ʻo kau ai. ʻI ai mo e ngaahi tohi te ke lava lau ai. ʻI ai mo e ngaahi feituʻu kehe te ke lava ʻalu ki ai, hangē ko e ʻinitaneti, ʻo kumi ai. ʻI ai ngaahi fakamatala mahuʻinga ʻaupito mo moʻoni mo totonu ʻi ai, mo ʻaonga ke ke fakaʻaongaʻi ʻi ho ngaahi fatongia ko eni. Ko e meʻa ia ko ē, pe ko e hā pē meʻa lelei ko ē te ke fakaʻaongaʻi, ʻoku ou hōifua pē au ki ai. ʻOku sai pē ia kiate au. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke ke ʻiloʻi, fakahoko e fatongia mahuʻinga taha kiate koe ʻi he founga totonu mo taau. Ko e founga totonu mo taau ka, te u tuku atu au maʻau. ʻI he taimi ni ʻoku tau kole ange tautolu e meʻa ʻi he tamaiki, sai, te u hanga ʻo ʻoatu e tali he ngaahi konga ʻo e meʻa lahi. He taimi taha foki ʻoku tau fakakaukau pe ko e hā e meʻa te tau fai, naʻe talamai pē ʻe he ʻEiki te tau lave ki ai he potu folofola nai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e hā e meʻa ʻoku fetaulaki mo ʻoku faingataʻaʻia ai. Fai ho lelei taha ʻo fakakaukauʻi. Haʻu mo ha fanga kiʻi founga ke solova ʻaki. Sio pe ʻe lava solova pe ʻikai. Pea ke toki pehē mai kiate au ʻi hoʻo lotu, Tamai, ʻoatu e kole ki hoʻo ʻAfio. Ko ʻeku lelei taha eni. Hanga muʻa koe ʻo fakaaʻu, fakakakato. Toki ala mai leva hono toʻukupu ʻo hangē ko ʻene palōmesi, ʻo fakahoko ia kia koe pea mo au. ʻEta vahe 2 veesi 18 ki he 25. Mahalo, sai pē ke u lau atu. Taimi ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻi ko ē ʻa ʻEta ke ne faʻu ko ia e ngaahi vaka ke nau folau ai. Ke nau folau mai ki he fonua ko eni ko ʻAmelika ni. ʻOsi poto foki ʻa ʻEta he faʻu vaka. He naʻa nau haʻu ko ia ʻa ʻEta ko ia, ʻa e kau Sēleti, mei he taua ko ia ʻa Pēpeli, naʻa nau fononga mai he ʻū vai ke nau haʻu ko ē ki ʻAmelika ni. Pea naʻe nau kolosi he vai he talanoa ko ē he tohi ʻa ʻEta, naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke langa e vaka, ʻosi poto ʻa ʻEta he faʻu ko ē vaka. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ki ai, ʻai te tau lau he ngaahi veesi ko eni. Sai, ʻoku ou loto pē ke tau lau, naʻe ʻikai ke u hanga ʻo tala atu pē, ka ʻoku ou loto pē ke tau lau. Talaange, pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tangi ʻa e tokoua Sēleti ki he ʻEiki ʻo ne pehē, ʻE ʻEiki, kuo u fai ʻa e fekau kuo ke fekau kiate au, pea kuo u foʻu ʻa e ngaahi vaka lafalafa, ʻo fakatatau ki hoʻo ngaahi fekau kiate au. Pea vakai e ʻEiki, ʻosi ʻene faʻu e ngaahi vaka, ʻi ai e meʻa ʻe tolu naʻe fakatokangaʻi ʻe ʻEta ʻe palopalemaʻia ai ʻa e folau tahi ko eni. Pea ne kole ange eni ki he ʻEiki, ko e meʻa naʻa ne fai ko ē te tau lave ki ai, talaange leva ʻe ʻEta. Vakai e ʻEiki, ʻuluaki, ʻoku ʻikai ʻi loto ʻiate kinautolu ha maama. ʻIlo ʻe ʻEta, ʻikai ke ne ʻilo pe fēfeʻi ha meʻa ke nau maama ʻaki. Ua, te mau fakaʻuli fēfeʻi, pe fakaʻuli ki fē. Taumuʻa vale lea e folau, ke mautolu pe mau ʻalu ki fē, pe ko e hā e founga te mau fakaʻuli ʻaki ʻa e vaka. Pea ko hono tolu, taha, te mau mate foki he ʻoku ʻikai te mau faʻa mānava, he ko e ʻea pē ia ʻoku ʻi loto ai, ko ia ai te mau mate. Ko e palopalema ʻe tolu naʻe fetaulaki mo e tangata ko eni. ʻUluaki, ko e fiemaʻu ko ha meʻa ke nau maama ʻaki. He fakapoʻuli lōlō foki e vaka ia. Hono ua, ʻe anga fēfē ʻenau foheʻuliʻi pe fakaʻuliʻi ʻa e vaka ko eni, kae ʻikai ha kāpasa ia ke nau tau, pe ʻikai ʻilo pe ke nau ʻalu ki fē, pe ko fē feituʻu ʻoku nau ʻalu ki ai, pea ko hono tolu, ko e ʻea ke nau mānava ʻaki. Ko e foʻi meʻa ʻe tolu naʻe faingataʻaʻia ai ko ē ʻa ʻEta. Ko ʻetau sio eni ki he tefito fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni, ke lava ke potupotu tatau ʻa e fakahinohino ʻa e Laumālie pea mo e fakakaukau ko ē ʻatau, mo e founga ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, mo e maama ko ē ʻa Kalaisi ʻoku ʻomai ko ē ke tau ngāueʻaki. Ko e tali ena naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki ki he tokoua ʻo Sēleti ʻo pehē, vakai, ke ke ngaohi ha vaka ʻi he fungavaka, ke ke ngaohi ha ava ʻi he fungavaka, pea mo e takele foki. Pea ka mou ka fulutāmakia ke mou fakaava ʻa e ava, ʻo maʻu ai ha ʻea. Pea kapau leva ʻe ʻoho mai ʻa e vai ki loto kiate kimoutolu, vakai, ke mou tāpuni ʻa e ava, ke ʻoua naʻa mou mate ʻi he ʻoho mai ʻa e vai. Talaange ʻe he ʻEiki ia ki he tokoua ʻo Sēleti. Fakaava ha foʻi ava ʻi ʻolunga mo lalo he vaka. He ko e vaka foki ʻe hangē ha vaka ʻoku lōmaki he peau mafuli pe ko e hā e founga. Ko e taimi ko ē ʻa ka tēkina, ko e meʻa fakaava ki matapā ko ē ka haʻu ha ʻea, ʻosi. Pea tāpuni, taimi ko ē angi mai peau, tāpuni. Ko hono ʻuhinga naʻe hangē ʻoku mafuli ko ē kiʻi vaka, ʻoku ʻikai ke haʻu ha ʻea kiate kinautolu. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tali e foʻi fehuʻi ʻe tolu, ʻuluaki naʻa ne talaange he masiʻi, pe anga fēfē ha maama. ʻOle ke toe fomana nau fetoʻaki e meʻa ko eni. ʻUluaki, fiemaʻu he ʻEiki ia ha ʻea. Ko e foʻi ʻeke he masiʻi ʻuluaki ia. Ua, ko e maama, pea ko hono tolu, ʻai mo ke u toe foki pē, ʻoku hangē te au ʻoku ou fetoʻaki e foʻi fakamatala ko ē kuo ʻoatu. Sai pē ke u toe foki pē ki ai. ʻUluaki, ko e maama, ua, ko e fakaʻuli, ko e tolu, ko hono ʻea. Tali mai leva he ʻEiki ia e foʻi fehuʻi kamata mei he tolu. Sai, hoko atu e lau e veesi. Veesi hono 22, toe tangi ʻa e tokoua ʻo Sēleti ki he ʻEiki. Talamai he ʻEiki, ʻoku ʻikai ha maama ʻiate kimautolu. ʻAi ke u toe sio ange ki he veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fai ʻe he tokoua ʻo Sēleti ʻo hangē ko e fekau, 20 ia. 22. ʻOku pehē ai. Vakai, vakai ʻoku ʻikai ha maama ʻi loto ʻiate kimoutolu, meia mautolu. Vakai ʻe ʻEiki, te ke tuku koā ke mau folau atu ʻi he foʻi vaʻa lahi ni ʻi he fakapoʻuli? Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki ki he tokoua ʻo Sēleti, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke loto ke u fai ke mou maʻu ai ha maama ʻi homou ngaahi vaka? He vakai, ʻe ʻikai ke mou lava ʻo maʻu ʻa e ngaahi kātupa, he laiki ia ʻo movetevete. Pea ʻikai te mou ʻave ha afi mo kimoutolu, he ʻikai te mou folau ʻi he maama ʻo e afi. He vakai, te mou hangē ko ha tofuaʻa ʻi he loto tahi, he fasi ʻa e ngaahi fuʻu peau lalahi ʻiate kimoutolu. Ka neongo ia te u toe ʻohake ʻa kimoutolu mei he ngaahi loloto ʻo e tahi. He kuo ʻalu atu ʻa e ngaahi matangi mei hoku ngutu, pea pehē foki ki he ngaahi ʻuha mei he ngaahi fuʻu vai kuo u fekauʻi. Hanga leva he ʻEiki ʻo tali ʻa e foʻi fehuʻi ko ia ki he ʻea ʻa e kiʻi matapā. Foʻi ʻuli, talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻe ʻalu atu e matangi mei hoku ngutu, mei hoku fofonga, mo e ngaahi peau mo e tahi, pea te u hanga ʻo ʻave moutolu ki he fonua talafa. Ko e foʻi ʻuli mo hono fakaʻuli e vaka te mou ʻalu ai. Fai e ʻea. Ha? ʻUluaki, foʻi ngāue ʻuluaki te ke fai, te ke fai ʻe koe ʻa e ʻea. Ko e foʻi ngāue pē ko hono, ko e foʻi meʻa te u ʻoatu e meʻa ko ē ke ke fai, ko e muimui pē au ki he foʻi palani mo e foʻi fekau. Tuʻusi e kiʻi matapā, ʻosi. Foʻi palopalema ko ia. Ko hono foʻi ʻuli, fai e ʻea. Tuku ia kiate au, te u tokangaʻi e ʻea. Ko e meʻa fakaʻosi eni ʻa e maama. Vahe 2 veesi 2 pehē ai. Pea vakai, ʻoku ou teuteu kimoutolu ki he ngaahi meʻa ni. Pea he ʻikai te mou faʻa folau ai ʻi he fuʻu moana ko eni. Pea ʻikai te u teuteuʻi ʻa kimoutolu ki he ngaahi peau ʻo e tahi mo e ngaahi matangi kuo ʻalu atu, pea mo e ngaahi funga vai ʻo e vai, ke ne ʻave ko ē kinautolu ki fonua talafa. Ko ia ko e hā ʻoku ke loto ke u teuteu maʻa moutolu, ke maʻu ai ha maama ʻi he taimi ʻe folo hifo ʻaki ai moutolu ʻi he ngaahi loto ʻo e tahi. ʻAi ka tokoua ʻo Sēleti. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu meʻa, kuo ʻosi hanga ʻo tali atu ʻa e foʻi palopalema taha ʻo e ʻea. Ko eni te u fakahoko leva e foʻi ngāue hono hoko, ko hono ʻave kimoutolu. Toe hela moutolu hono fakakaukau pe mou ki fē ia. Ko e hā leva hoʻo meʻa ʻoku ke fai ki he foʻi palopalema hono tolu? ʻOku ke ʻomai ʻa e maama. ʻi he talanoa ko ia ʻi he tohi ʻa ʻEta, naʻe ʻi ai e tokoua Sēleti, ne fakangingila ʻa e ngaahi foʻi maka ʻe 16. Pea ne haʻu mo e ʻEiki, pea ne toe ʻunu atu ki he ʻEiki. Toki ala mai e toʻukupu ʻo e ʻEiki. Pea ʻohovale e tokoua Sēleti ki he ngaahi foʻi maka ko eni pea ulo ʻo hoko ia ko e maama. Tau sio mei he talanoa he tohi mo e fakahinohino ʻa e ʻEiki ʻoku fai ai. Ko e talanoa ko ē ki he tokoua Sēleti, ki he mahuʻinga ko ia ko ʻetau hanga ko ia ʻo ngāueʻaki ʻetau fakakaukau lelei, mo ʻetau pōtoʻi ngāue, mo ʻetau taukei, pea mo ʻetau ʻilo folofola, mo ʻetau ʻilo ki he ngaahi fakameʻa, pea mo e laumālie, ke solova ʻaki e ngaahi palopalema ko ia mo e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau fepaki fakaʻaho ko ia pea mo ia. He ʻoku fele e ngaahi fili ko ē ʻoku tau fai, mo e ngaahi fakamaau ʻoku tau fai. Te tau fai fēfē e ngaahi fili ko ia, ke hōifua mai e ʻOtua ki he ngaahi fili ʻoku tau fai? Sione Fuakava vahe 57 veesi 27 mo e pehē ai: Ko e moʻoni ʻoku ou pehē, ʻoku totonu ke femoʻuekina ʻa e tangata ʻi he holi lahi ʻi ha ngāue lelei, pea fai ʻa e ngaahi meʻa lahi ko ʻenau fili tauʻatāina ʻanautolu pē, pea fakahoko ʻa e māʻoniʻoni lahi. He ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e mālohi ʻa ia ʻoku nau hoko ai ko e niʻihi ke fili maʻanautolu. Ko e foʻi lea fakapilitānia ko e agent unto themselves. Ke hoko ko e agent, ko ha taha ʻoku ne lava ke fakaʻaongaʻi hono ʻatamai lelei. Ko hotau kehekehe ia ʻatautolu ko ē mei he ngaahi meʻa ngaohi kotoa ʻe he ʻOtua. ʻA e fanga manu, tāpuaki mo ʻetau fetalanoaʻaki mo e fanga, mo e ʻakau mo e meʻa kotoa pē. He ʻoku tau lava tautolu ia ʻo ʻai hotau ʻatamai ke tau fakaʻaongaʻi, ka tau ʻunu mei hē, ke tau lava ʻunu. Fuʻu ʻakau tuʻu maʻu pē ke te lava ʻunu ki ha feituʻu. Ko e monū manu nau ʻunu holo pē nautolu ia fakatatau pē ki he anga ko ē ueʻi ʻenau fiemaʻu. Ka ko tautolu, ko e ʻomai ʻe he ʻEiki e tauʻatāina ke fili, mo e maama ʻo Kalaisi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaʻaongaʻi ʻaki ʻa e fili ʻoku tau fai. Pea kapau ʻe fai ʻe he tangata ʻa e ngāue lelei, he ʻikai teitei mole ʻa ʻenau totongi. ʻOmai he tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻa e foʻi fakakaukau mahuʻinga ʻaupito. ʻA e founga ʻoku totonu ke tau fakaʻaongaʻi ʻi heʻetau fili ko ia fakaʻaho ʻoku tau fai. ʻI he maʻa ki he pongipongi ni mo e houa naʻa ma kiʻi ako ʻetau lēsoni, pea ma lau ai ʻi he ngaahi veesi ko eni, pea ma aʻu ai ki he lea naʻe fai ʻe he tangata ko ia ko Russell M. Ballard, ʻo fekauʻaki pea mo e maumauʻi ko ia ʻo e taimi. Naʻe talanoa ki ai e veesi ʻe taha naʻa tau talanoa ki ai. He ʻoku hanga ʻe heʻetau hanga ko ē ʻo maumauʻi hotau taimi, ʻo taʻofi kitautolu mei heʻetau hanga ko ia ʻo vahevahe ʻa e talēniti ko ia ʻoku tau maʻu. Pea te u ʻoatu ʻa e lea fakapilitānia ko ia he lau ko ia ʻa ʻEletā Ballard. Pea te u tuku pē ai e foʻi meʻa fakapilitānia ke ke kiʻi sio ki ai. Kau hanga ʻo ʻoatu, ke u sio ke hanga ʻo ʻoatu e fakatonga ʻa ia ʻoku ʻasi ko ia he maʻuʻanga tokoni ko ia ʻoku ou maʻu, ke ke sio ange pe ʻoku na faitatau pea mo e lea ko ena ʻoku fai ko ena ʻe Ballard ko ena ʻoku ke vakai mai ki ai. Pea kapau he ʻikai te u maʻu ʻi heʻeku maʻuʻanga tokoni ko ē ʻoku ou ngāueʻaki he fakatonga, te u lava pē ke u hanga ʻo feinga ke fakatongaʻi atu ʻa e foʻi lea ko ena ʻoku ou sio ki ai ʻi he taimi ni. Ka tokanga ke hanga pē ʻo kiʻi fakasio ʻeku telefoni, pe maʻu ai. Mahalo ko e kiʻi foʻi lea fakapilitānia na ka tuku hanga ʻo ʻoatu he lea fakatonga. ʻOku ʻasi eni ko ʻeku telefoni. Pehē ai. Naʻe fakatātaaʻi ʻe ʻEletā Lāsolo Pālati. ʻa ia ko Russell M. Ballard eni, pehē ʻe ia: Ko e taha ʻo e ngaahi founga ʻoku fakasiʻisiʻi ai ʻe Sētane hoʻo lelei, mo fakavaveʻi ho mālohi fakalaumālie, ko hono poupouʻi koe ke fakamoleki ha konga lahi ho taimi ʻi hono fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga. Ko e foʻi fakamatala ʻoku ʻomai ko ē he tama ko eni. Ko e meʻa tau ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻUhinga he ko e taimi houa ʻe 24 e tangata kotoa pē. Hangē ko mautolu ʻoku mau litaea. ʻOku lahi ange homau taimi, ko mautolu ʻoku mau ngāue. Mou tokoni mo e keiki, mo e houa 8, houa 12, houa 16 atu eni. Mautolu ʻoku litaea, ʻikai pē toe ha ngāue ʻe fai. Talamai leva ʻe he ʻaposetolo ni, hanga leva ʻe Sētane ʻo ʻohofi mautolu ke mau fakaʻaongaʻi ha konga lahi homau taimi ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku taʻeʻaonga mo homau taimi. Hoko atu ʻene lau ʻo pehē: ʻOku ou lea ki he ngaahi meʻa hangē ko e tangutu ʻosiʻosi houa he mamata televīsone pe vitiō, vaʻinga keimi he poʻuli mo e ʻeva poʻuli, fekumi he ʻinitaneti, pe fakamoleki ho taimi lahi ki he sipoti, vaʻinga, pea mo e ʻekitiviti fakafiefia kehe. Hangē ko eni ko e tama ʻoku manako he sio TV. Tautautefito ki he meʻa ko ē ko e faiva kalate. ʻOua. Pea taimi lahi ʻoku tangutu koe faiva kalate, ʻosi, hoko mai foʻi meʻa ʻe taha, ʻosi, hoko mai foʻi meʻa ʻe taha. ʻOku ʻikai ke u toe feinga au ke tuku ʻe au ha ngāue ʻe taha ʻoku ʻaonga. ʻIkai ke ngata ai, taimi ʻoku ou ʻalu ai pikapolo. ʻOku ou ʻalu atu ko ia, kapau te u ʻalu ki ai teʻeki hoko e 8, taimi ni ʻoku ou tuli atu e 7:15, 7:30. ʻOku ou toki fakahā mai ko e 12:10. Fola ʻosi pikapolo ia. ʻIkai pē haʻu toe meʻa ʻoku fai ai. Mau mautolu pōtalanoa pē. Talamai ʻe Ballard ia, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakamoleki hotau taimi lahi. Pea toe hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e tangata ni, pehē ʻe ia: ʻOua naʻa mou maʻu hala ʻeku ʻuhinga. ʻE lava ke fakanonga mo fakaivia ʻe he vaʻinga sipoti, ngaahi ʻekitiviti fakafiefia, mo e televīsone, tautautefito he ngaahi taimi ʻoku ke loto hohaʻa pe mafasia ai. ʻOku mou fiemaʻu ha ngaahi ʻekitiviti ʻoku tokoni ke fakaʻataʻatā mo fakamālōlō ai homou fakakaukau. Ka ʻoku ou lea ki hono tuku ke taʻepalanisi e ngaahi meʻa ni. Ko hono ʻuhinga, ko ʻene ʻuhinga ke ʻoua naʻa ke feinga pē ke potupotu tatau. Fai pē ngaahi meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻOku maʻa ki he pongipongi ni, maʻa ko ē e lēsoni. Ma fakatokangaʻi, lahi e taimi ʻoku ou ʻalu ai ki he pikapolo ʻo nofo ai au ai. Pea lahi e taimi ʻoku ma sio TV, ma TV foki ʻe ua, taha pē ia, taha au. ʻUhinga ko e meʻa ʻoku sio ko ē ke fie sio ai au. Pea ma toki feʻauhi sio TV ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia ke fakamoleki ki he meʻa mahuʻinga taha. Talamai ʻoku ʻikai ke kovi ia. Kae palani pau talange. Ma au fai ma ako, ʻikai toe moʻui ʻema TV. ʻOsi ko ʻena. Naʻa ma ʻalu ki ʻapi fai ma kiʻi lue, fai ma sino, fai ma foki mai fai ma ako. Pea ʻosi kapau ʻa te ʻalu ʻo pikapolo. Toe tali mai ʻapi ʻo ʻalu toe kiʻi lue he paaka, pea u toe pikapolo. Ko e ʻosi pē pikapolo, pea mai ka tau tau kai, kuo ʻosi feʻunga te u ʻalu. ʻOku ou manatuʻi lelei ʻe au, naʻe tō kakano ki hoku loto. ʻOku ou tau mai ko ē ki heni masi, meʻa ifo mo e fakamaʻa, ʻi fai ange hoa ʻema kiʻi kuki. Fakamaʻa ʻapi ni ʻosi. Sio ki heʻeku lēsoni, ʻe faiako he Sāpate ko eni. Toe sio ki he ngaahi tohi, toe lava mo e ngaahi meʻa kehe. ʻOsi. Toki fakamoʻui TV, ʻosi pē foʻi polokalama, tamle. Hoko mai fai babysitter. Malamalama e ngāue ʻo e ʻaho. Hoko atu e lau ko ē naʻe fai ʻe ʻEletā Ballard. Ko e ola fakamamahi ʻe taha ʻo hono maumauʻi hotau taimi, ʻoku ne takihalaʻi kitautolu mei he tokanga taha ki he ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga taha. ʻOku loto fiemālie e kakai tokolahi ke nau tangutu noa pē. ʻOku fiemaʻu ha taimi ke fakatupulaki ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻe tokoni ai ke napangapanga mālie. Foʻi lea faka-Tonga mālie ia. Napangapanga mālie. Ngaahi meʻa ʻoku tau fai he moʻui. Ko ia ai tokanga ʻaupito ʻi he lelei taha, te ke lava ki he ngaahi meʻa ko ia ʻi he moʻui te ne tataki koe ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo tokangaʻi ke napangapanga mālie e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e fakamamafa ia naʻe fai ʻe ʻEletā Bednar ki he taimi. He ko hotau taimi ʻoku tau hanga ʻo tukupaaʻi, pea mo hotau talēniti foki. ʻE ʻikai ke lava ke tau tukupaaʻi e talēniti taʻe kau ai mo hotau taimi. He kapau te u ʻalu ʻo malanga pe fai ha tokoni ki ha taha kehe, fiemaʻu ke tuku moʻoku taimi ki ai. Kapau ʻe tuku ha kiʻi taimi ʻeku taʻu noaʻia he malaʻe pekapolo kau haʻu, lava mo ʻeku fanga kiʻi meʻa te u lava ʻatā, telefoni ki he ngaahi fāmili ʻoku ou lakanga tauhi ki ai, vakai kinautolu pe ʻoku nau fēfē. Ko e ʻuhinga e fakamatala naʻe fai ko ia. Te u toʻo mai mo e lau naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā Uchtdorf fekauʻaki mo e konga ʻuluaki ʻetau lēsoni, ki he malanga ko ia ongoongolelei pe ko hotau talēniti ko ia. Ka te u feinga ke u sio pe ʻoku ou maʻu e lau ko ia ʻa Uchtdorf ʻi heʻeku maʻuʻanga tokoni ko ia ʻaʻaku pe ʻikai. Ko eni ʻoku ou maʻu hake. Ka ʻoku ou tuku pē ke ke kiʻi sio hena. Pea ʻosi ko ia pea u toki lau atu ʻi he lea faka-, mou poto lelei lea faka-Pilitānia. Ko e foʻi lau ena, pea ʻoku ʻi ai mo e feituʻu ʻoku maʻu ai, ka tuku hanga lau atu ʻi he lea faka-Tonga. Pehē ai ʻe Uchtdorf, siʻoku kaungāmeʻa kei talavou, mahalo ko e fakalotolahi naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ke fakaava hotau ngutu, ʻe kau ai he ʻaho ni ʻa hono fakaʻaongaʻi hotau nima. Ke ke blog, ʻuhinga blog pe te ke text, ʻa e pōpoaki ongoongolelei ki māmani kotoa, ke kae manatuʻi ke fai kotoa ʻi he taimi mo e feituʻu totonu. ʻOku tau lava ʻi he tāpuaki ʻo e tekinolosia fakaeonopooni ʻo fakahaaʻi ʻetau houngaʻia mo e fiefia ʻi he palani maʻongoʻonga ʻa e ʻOtua maʻa ʻene fānau ʻi ha founga ʻe lava ke ongona ʻi heʻetau ngāueʻanga pea mo māmani foki. ʻOku faʻa lava ʻe ha kupuʻi lea ʻe taha ʻo fakamoʻoni ʻo kamata ha meʻa ʻe tokoni ki he moʻui ʻa ha taha ke aʻu ki ʻitāniti. Ko e founga lelei taha ke malangaʻaki e ongoongolelei ʻoku fakafou ʻi heʻetau faʻifaʻitakiʻanga lelei. Kapau te tau moʻui ʻo fakatatau mo ʻetau tui fakalotu, ʻe fakatokangaʻi ia ʻe he kakai. Kapau malama mei heʻetau moʻui ʻa e fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Malama mei heʻetau moʻui e fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Kapau tau moʻui fiefia mo nofo melino ʻi he māmani, ʻe fie ʻilo e kakai ki hono ʻuhinga. Pea tuku ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e lea ko ia. Naʻe fai ʻe David Bednar ko ia. ʻA ia naʻa ku ʻoatu he lea faka-Pilitānia. Kae tuku ke u vakaiʻi heʻeku telefoni pe maʻu atu mo ia ʻi he lea faka-Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi foʻi fakahinohino mahuʻinga ʻaupito eni ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pehē ko eni maʻu he lea faka-Tonga, pehē David Bednar. Mahalo ʻe hā ngali fakaofo he kamataʻanga tali ʻa e ʻEiki ʻoku tatau ai pē kiate au. Ka ʻoku mahino naʻe ʻikai ʻuhinga e Fakamoʻui ia ki he kau faifekau ni ʻoku ʻikai ke ne tokanga ki heʻenau meʻa ʻoku fai. Ka naʻa ne fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ke fakamuʻomuʻa e meʻa ʻoku muʻomuʻa, pea mo tukutaha ʻenau tokanga he meʻa ʻoku totonu. Naʻe fiemaʻu ke nau fakatahaʻi ʻenau tui, fakaʻaongaʻi ʻenau fakakaukau lelei, pea ngāue fakatatau mo e fakahinohino ʻa e Laumālie, mo ʻiloʻi e founga lelei taha ke nau aʻu ai ki heʻenau ngaahi ngāue. Ko e meʻa mahuʻinga ʻa e ngāue naʻe ui ke fakahoko. Ne mahuʻinga e founga ke nau maʻu ai, ke nau aʻu ai ki ai, ka naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke loko mita foʻi liliu ko ē, ka naʻe ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Naʻa nau fifi pe naʻa nau heka saliote pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ia. Mahuʻinga pē ia ki he ʻEiki. Tangata ki he ʻoku ʻikai ke u tokanga pe ko e meʻa te mo fai fēfē foʻi ngāue. ʻIkai ko e ngaahi ʻeiki ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga e founga ʻoku nau ngāueʻaki. Mahuʻinga ke nau fai e founga totonu. Ko e ngaahi ʻeiki ia, ʻa e ngāue ko hoʻomou ʻatamai lelei, kapau ko e hoosi, tapu ange mo e tapu, ko e saitā ē ka mou ʻalu hoosi. Pea kapau ko e vaka, mou ʻalu vaka, so hā pē meʻa ʻoku mou loto ki ai. Kae mahuʻinga taha ke mou manatuʻi ke mou ava homou ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻo malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. Pea hoko atu e lau ko ena. Ko e fakaʻutoʻuta mamafa te tau lava ʻo fai, ʻoku tātātā ke hoko ia ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pe kovi, pe ko e matamatalelei mo e palakū. Ka ʻoku faʻa faingataʻa taha ia he taimi ʻoku tau fili ai he vahaʻa ʻo e lelei mo e lelei. Tā ko e fili ʻoku tau fai ko ē he ʻaho ni mo e fakaʻaongaʻi hotau ʻatamai pea mo e laumālie, ʻoku faingataʻa, he ʻoku mahinongofua pē kia tautolu ia ʻa e lelei mei he kovi, mo e meʻa ʻoku matamatalelei mei he matamatakovi, meʻa ʻoku palakū mei he meʻa ʻoku fakafuofua. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa ke tau fili ko e hā e meʻa ʻoku sai, ko e hā e meʻa ʻoku sai ange, ko e hā e meʻa ʻoku sai taha ke tau fai. Ko e taimi ʻoku faingataʻa ʻetau fili. Naʻe lea naʻe fai ʻe Elder Holland, ka ʻikai ko Elder Holland, ko Elder Oaks, ka ʻoku ou tui pē ko Elder Holland. Ko e the good, the better and the best. Ke tau lava ke ʻoua naʻa fakamole ka tau te he meʻa pē ko ē ʻoku sai. Ka tau feinga ki he meʻa ko ē ʻoku sai ange. Pea lolotonga ko ē ʻetau ʻi ai, pea tau hanga leva ʻo fakatokangaʻi pe feinga ke tau ngaʻunu ki he meʻa ko ē ʻoku lelei taha. Ko e taha foki ia ʻa e moto, ko e moto foki ia ʻa e ʻapiako ko ia ʻo Tonga High School ʻi Tonga. Ko e ki he lelei taha. Ko ʻenau fakakaukau tokua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ʻi he ako pe ko e moʻui, mo e hā pē meʻa ʻi māmani. Ke fai ʻa e meʻa lelei taha. ʻIkai ko e meʻa ʻoku lelei, ʻikai ko e meʻa ʻoku lelei ange, ko e meʻa ʻoku lelei taha. Pea lea pē nai. Ko e fili faingataʻa taha ʻoku tau fai ko ē he ʻaho ni. Ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei mei he lelei ange, pea mo e lelei taha. Pea te ke toki lau ko ē he lea ko ē naʻe fai ʻe Bednar ko ia. ʻI ai leva mo e lea naʻe fai ia ʻe Hōlani, pea te u fakaʻosi ʻaki ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Hōlani. Ka pē ke tefito ʻetau talanoa ki ai, pehē ʻe Hōlani ia. Ko e loto holi ke tataki ʻe he ʻEikí ko ha mālohi ia. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke ʻalu fakataha mo e mahino, pe ko e ʻatamai lelei, ʻoku tuku mai ʻe heʻetau Tamai Hēvani ha ngaahi fili lahi ke tau fai ʻetau ngaahi fili fakatāutaha. Ko e fili fakatāutaha, ko ha taha ia ʻo e ngaahi maʻuʻanga tokoni ki he fakalakalaka ʻoku fiemaʻu ke tau aʻusia ʻi heʻetau moʻui fakamatelie. ʻOku totonu ke tau fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻi hotau ʻatamai, naʻa tau lave ki ai ʻanenai. ʻO fakaʻaongaʻi e ngaahi mālohi ʻo e fakakaukau lelei, mo e fakakoloaʻaki, kuo fakakoloaʻaki kitautolu ʻe hotau tupuʻanga. Hili ia, ʻoku totonu leva ke tau lotua, ke fakahinohino, pe ngāue ki ai, pea ngāueʻi ia ʻo kapau te tau maʻu ia, pea kapau ʻoku ʻikai te tau maʻu e fakahinohino mei he Laumālie mo e ʻOtua, totonu ke tau ngāue fakatatau ki heʻetau fakakaukau lelei taha. Taimi ʻetau fili e niʻihi, ʻikai ke mahino kia tautolu, pe ko e fakahinohino ʻa e ʻOtua pe ko e fakakaukau pē ʻaʻaku. Taimi ʻe taha ʻoku ʻikai ke tau mahinoʻi, taimi ʻoku ʻikai ke fiu tautolu hono kumi, ʻikai ke maʻu fakahinohino ʻa e ʻOtua, taimi ʻe taha ʻe tamai ko eni, Hōlani. ʻOsi ʻetau lotu hangē ʻoku ʻikai ke maʻu ha tali. Hā pē lelei taha ko ē te ke fakakaukauʻi ʻi ha meʻa ʻoku ʻikai ke fepaki mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEikí, pea ke fai ia. ʻOku ke sai koe. Fakahinohino ʻoku maʻu ʻe he kau tangata ko eni he ʻaho ni. Pea lea mo e fehuʻi naʻe fai. Ko e fehuʻi naʻe fai ko eni, naʻe fai ʻe fakataha. Naʻe fai ʻe Elder Holland pea mo Elder Eyring ki he toʻutupu ko ia ʻo e ngaahi fonua lahi. Pea naʻe ʻi ai ha fehuʻi naʻe fai mai mei ai. Pea te u tuku ke u hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ia ʻetau feʻiloaki, te u hanga ʻuluaki tā ʻeti kiʻi foʻi vitiō, pea te u taʻofi, kau feinga ke u fakatokangaʻi atu. Pea ʻosi ko ia pea te u fai pē ha kiʻi fakamaʻopoʻopo nounou. Pea ko e pē ʻetau feʻunga he ʻaho ni. We would love to hear from our youth in Johannesburg, South Africa. Who has a question for our guest? All right, please state your name and your question. I'm from Springs Ward. My question is, how can we distinguish between the Holy Ghost and other emotions or feelings we may have? and mistaking it for the Holy Ghost? Well, I work on that one all the time, don't you? You and I have talked about that. We've talked about that. My feeling is this. It is hard. Let's be honest with you. It is hard because we all have wants and we have feelings, and we sometimes then are thinking more of our own feelings and not trying to find out, is this a feeling that I'm getting from the Holy Ghost? My little way of knowing is this, and I'd be interested to hear your view on the thing. I found that I do best in discerning that it's not just my want, when in fact I feel a feeling of peace. There is, when the Savior said, "My peace I give you, not as the world giveth, give I unto you," I'm sure that had many meanings, but for me, it's the feeling of when I'm wrestling with something and I go to the scriptures and I get a feeling, or I hear someone like you or someone else, one of the Lord's anointed, talking, if I hear it and I get a feeling, not just it's true, but a sweet feeling of peace, that to me is, you know, very, very often, for instance, I'll have things where I'm praying over and I have feelings of not peace. And I think that by and large, there is a feeling of comfort and peace that comes, and if that's not there, then it's probably something else, some other. I'd agree. I think that's maybe the pivotal anchor point, I think, for that formula. I would add to that, which seems to me to flow from it, and that is it would have to be pretty consistent with other revelations the Lord has given. Yeah, that's why He's given us Scripture. That's why He's given us leaders. That's why He's given us parents. We've got a way to kind of test our impressions, test our revelation, and it can be unique. It can be as personal as our personal relationship with Him, but it probably better fit with the other things He said and the other revelations He would have given, and we'd be a little cautious if it didn't, because I don't think you'd be very peaceful if you seemed to be going against virtually every other commandment He might have given. I think your point's a wonderful one. Probably the peace comes because it seems consistent with other things that you've been told, either in the scriptures or from living prophets. Yeah. If it's not consistent there, you won't feel the peace. Exactly. I think so. I think those fit together. I'd also say to our friend in Johannesburg, too, that Ko e tali ena naʻe fai ʻe he ongo tama ki he foʻi fehuʻi ko ia ʻoku pehē, te u lava fēfē ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻeku fakakaukau, mo hoku loto, mo ʻeku manako, mo e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai? Tali mālie naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni. Pehē leva ʻe ʻEletā Eyring ia, kapau ko e palopalema ʻoku ke fekuki mo ia, pea ke ʻeke ki he ʻEiki, pea ke fekumi ʻo maʻu ha fakamatala pe ko ha fakahinohino pe ko ha founga ke solova, pea ke hanga ʻo ʻai ha founga pea ke ongoʻi ʻoku nonga ho loto, fiemālie, melino, ko e meʻa ia mei he ʻEiki. Toe fakalahi leva ʻe ʻEletā Holland ki ai, pehē ʻe Holland, ʻoku tafe mei he tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻa e meʻa ko eni. Kuo pau pē ke tatau ʻa e ngaahi meʻa ko ia mo e ngaahi meʻa kuo fakahā mai ʻe he ʻEiki he folofola, ngaahi meʻa kuo ʻomai ko ia ʻe he kau palōfita moʻui. Pea hangē ko tautolu tau ngaahi siasi ko eni, fakatakimuʻa ngaahi meʻa kuo ʻomai he tohi fakahinohino. Kapau leva ko e meʻa ʻoku ke fakakaukau ke fai, ʻoku nau fai tatau mo e ngaahi meʻa ni, tā ko e fakakaukau mo e ueʻi ia ʻa e Laumālie. Ke ʻi ai leva ha taimi ʻoku na fepaki, ʻoku totonu ke ke ongoʻi ʻoku hohaʻasia ho loto, ʻikai ke nonga, ʻikai ke fiemālie. Ko e taimi ia te ke fakapapauʻi ai ko e fili naʻa ke fai, mo e tuʻutuʻuni naʻa ke fakahoko, mo e fakamaau naʻa ke fai, ko e fakakaukau pē ia ʻa koe. ʻOku toʻo mai ke fakaʻosi ʻaki e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua. ʻE hanga ko ē ʻetau fakaʻaongaʻi ʻa e Laumālie mo hotau ʻatamai lelei mo ʻetau fakakaukau ki he ngaahi fili ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko eni. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakamaʻu fakanounou ʻetau kalasi, ko ʻetau lēsoni he ʻaho ni. Meʻa naʻa tau talanoa ki ai ke lava ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e meʻafoaki ʻoku ʻomai maʻa kitautolu, ʻa e talēniti, mo hotau taimi, ke tau hanga ʻo fakamafola ʻaki e ongoongolelei. Tautefito ki he ngaahi platform ko ē hangē ko e Facebook, ko e X, ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku tau angamaheni ki ai. Tau hanga ʻo lōmakiʻi ʻa māmani ʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Kae ʻoua naʻa fakamoleki hotau taimi ʻetau hanga ʻo sefi, pe te tau fānifo tautolu he ʻinitaneti ʻo laulau ʻoua. Pe tau hanga post, pe tau hiki e ngaahi meʻa ʻi he Facebook ʻa. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ia ki ha taha. ʻIkai ke ʻaonga ia kia koe, ʻikai ke ʻaonga ia ki he kau fanongo, ʻikai ke tupulaki ai ha taha. Ko e meʻa pē ʻoku ne maʻu ia ko e māvahevahe, ko e feʻiteʻitani, ko e felotomavaheʻaki. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻoua. Naʻa ku ʻoatu ho meʻafoaki, mo ho talēniti, hoʻo poto ko e fakamatala, ke ke hanga ʻo tohiʻi ʻi he ngaahi platform kehekehe. Kuo u hanga ʻoange ki he kau tangata poto ko ia naʻa nau faʻu e ngaahi meʻa ko eni, ke lava ke tau hanga ʻo lōmakiʻi ʻa māmani. Ko e fatongia ia ʻatautolu ko ia he peesi ʻuluaki, ke tau vahevahe ʻa e peesi ko eni. Tau hanga ʻo share peesi ko eni he lahi taha te tau lava ke fai. Ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo ngāueʻaki hotau nima, hangē ko e lau ko ia naʻe fai ʻe hotau ʻū toafa. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke tau leaʻaki, pea lava hotau nima ke tau vahevahe, pea tau leaʻaki e ngaahi meʻa ko ia, mo e ngaahi meʻafoaki mai ki, pea ko hono fakaʻosi, tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e ueʻi e Laumālie mei heʻetau fakakaukau. Pea tau ʻai ke ngaohi fakataha e Laumālie mo hotau ʻatamai lelei, pea tuku ke na fenāpasi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua kuo tohi, pea mo e fakahinohino ʻoku pau ke tau moʻui, mo e tohi fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he siasi ke tau ngāueʻaki. Pea taimi ko ē te nau fenāpasi ai, pea fakamaliʻi e ngaahi meʻa ko eni, pea talamai leva ʻe he ʻEiki ia, te u tuʻu fakataha, pea u tuʻu maʻu pea mo e kau tui faivelenga ko ia ʻi hono siasi. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakalahi e ngaahi koloa ki homou nima. Ko e fatongia ki he fāmili, fonua pea mo e siasi. Pea ʻoatu e poto mo e ʻatamai lelei, ke lava ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e meʻa ʻoku lelei mei he meʻa ʻoku lelei ange, mo e meʻa ʻoku lelei taha. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻoatu ʻi he efiafi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.